Pro àere rispostas prus craras si depet isetare sa notomia disposta dae sa PM Rita Cariello, ma sa morte, martis sero, de Florina Florel, sessantases annos rumena, paret semper de prus unu misteru. Si pessat galu a un'incidente, ma bi sun fintzas sas ipòtesi chi si che siat ghetada issa o chi siat un'omicìdiu. A sa fèmina l'an acatada morta in sa corte interna de Ruga Logudoro, a iscorrias, e diat pàrrere chi che siat ruta dae su tertzu pranu de su palatu, chi cosa chi dae deretu est pàssia pagu crara. Dudas aumentadas manu manu chi carabineris e ispecialistas de su RIS collian elementos pro sas indàgines. Maurizio Pinna, otantaset'annos, pensionadu, ube sa fèmina traballabat comente badante e viviat in donu, est s'ùnicu iscritu pro como in su registru de sos indagados pro omicìdiu, un'atu netzessàriu pro poder fagher sos acertamentos. Convocadu in caserma at nadu chi issu non s'est abizadu de nudda, sa fèmina fit pulinde in s'aposentu e ch'est ruta dae su tertzu pranu. Sas testimoniàntzias de sos bichinos a sos carabineris annanghen unos cantos particulares, una telefonada de sa fèmina e boches dae s'apartamentu pacu prima de sa tragèdia, comente chi esseret brigande. A pustis de un'ora, ecco sa morte. Est istadu un'infermieri a bìere sa fèmina ruta in terra. Fit torrende a domo. At chircadu de la sucùrrere ma sena profetu. Sas dudas duncas abarran in s'apartamentu sos carabineris e sos ispecialistas de su RIS an acatadu badalocu e tratas de sàmbene, un'àteru elementu chi ponet a pessare est sa positzione de su carasu e sos bichinos sutalìnean s'artària de sa ventana chi no est fàtzile a che la brincare. In Ruga Logudoro sos bichinos ischin pacu e nudda de Florina Florel, azudabat s'òmine ipovedente, li puliat su locu, la bidian fachende s'ispesa ma fintzas s'òmine fit pacu connotu. Sas indàgines sichin pro cumprèndere ite b'at capitadu a beru martis sero. Non che sun colados mancu duos meses dae cando ch'an bocadu sas ùrtimas zonas de restritzione e sa Sardigna est torra picande a pare chin sa dermatite nodulare contagiosa, sa maladia chi corfit sos bovinos, a pustis de sa cunfirma de unu focolaju nou in un'allevamentu de Murera. Chentubarantotto sos capos interessados. A s'alerta fintzas in Biddepussi pro unu casu suspetu chi diant deper cunfirmare oje matessi. Pro como perunu sinzale de sa maladia in sos capos adultos vacinados, sos prus in perìculu però sun mescamente sos vitellos in allatamentu. Sa Regione in s'ìnteri assicurat chi sa situatzione est suta controllu, an ativadu sa mesa permanente pro sa gestione de s'emergèntzia e sos protocollos anticontàgiu. Zai dispostu s'abbatimentu de sos bovinos in intro de su focolaju. In totu su territòriu torra firmas sas movimentatziones de sos capos foras de Sardigna, a su mancu pro bìndichi dies. E gai comente previdit su regulamentu, istituia sa zona de restritzione de chimbanta chilòmitros a inghìriu de su focolaju chin lìmites a sa movimentatzione de sos animales. Duncas una pelea noba pro sos allevadores. E, dau chi Casteddu est in intro de sa zona de su focolaju de Murera, sas règulas pro sa movimentatzione diant poder pònnere in perìculu sa presèntzia de sos boes de sa festa de Sant'Efis. In su duamiza e bintichimbe fin dechesete sas tracas in professone, una barantina de boes chin cussos chi trazan su carru de su santu. Dae su puntu de annotu epidemiològicu, sa presèntzia de sa dermatite in su Sarrabus, innedda dae su centru Sardigna, Ue sa maladia est essia a campu pro sa prima borta, pesat dudas supra s'isparghinamentu de su virus in su territòriu. Pro sos espertos, però, su tantu de sos capos vacinados at a determinare prus pacos casos rispetu a su duamiza e bintichimbe. Nùgoro intre sas primas provìntzias in sas classìficas de s'innovatzione, sa 'e chimbe in Itàlia pro crèschida de impresas novas chin d'unu aumentu de su battoschentosetantachimbe pro chentu in dech'annos. Un'ambiente econòmicu forte ue prus de sa metade de sas impresas naschin chin capitales istruturados. A ispingher sa crèschida est mescamente s'imprendidoria femminile chi inoche balet pro su bintunu pro chentu, fachende balanzare a sa provìncia sa 'e trechi positzione in sa classìfica natzionale. Sos datos de s'Osservatòriu Econòmicu de sa Càmera de Cummèrciu però ponen in craru fintzas su problema de s'intrèveru intergeneratzionale, sas aziendas nobas ghiadas dae imprendidores suta sos trintachimb'annos sun petzi s'oto virgola sete pro chentu, su territòriu est su 'e novantachimbe in Itàlia. Pro mudare passu e afortiare setores istratègicos sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro ponet in campu misuras apòsitas e traballat paris a Invitalia, chi at una sede pròpriu in Nùgoro in su Palatu Camerale, e traballan paris mescamente in sa formatzione. Su disafiu como est cussu de mudare custos resurtados in un'ocasione cuncreta pro sos zòvanos, a manera chi s'innovatzione in Nùgoro no abarret petzi unu nùmeru ma unu benidore profetosu. Su Cussòrtziu de su Pecorino Romano Dop pro sa prima borta partètzipat a su Vinitaly, ponende in mustra unu de sos produtos caseàrios de primore prus connotu in su mundu e mescamente su ligàmene forte chin sa Sardigna ue amus su novantaghimbe pro chentu de sa produtzione de custu casu famadu. Sa Regione Sardigna at unu ruolu centrale, gràssias a sa fornidura de su casu a sos bancos de sas otanta cantinas presentes in sa culletiva de s'ìsula, su Cussòrtziu at contribuidu a garantire un'esperièntzia chi at ligadu a pare su binu sardu chin unu de sos produtos sìmbulos in totu su mundu, est a nàrrere su casu Pecorino Romano Dop. In su programma ammaniadu dae s'Autoridade Portuale de sa Sardigna pro su duamiza e bintises, s'arribu de una nave custu manzanu a su portu de Terranova sinzat su printzìpiu de s'istajone de sas croceras. A pustis de s'iscalu cantzelladu su duos de aprile pro su tempus malu, s'istajone s'aperit chin sos pontes de beranu, su 'e su bintichimbe aprile e su 'e de prima die 'e maju. Un'istajone chi cumintzat chin su pistichinzu de sa gherra in Medio Oriente e chin s'aumentu de su prètziu de sos carburantes. Custu manzanu sa prima nave de sas vacàntzias, arribada a sas oto a su portu gadduresu chin unu pore de turistas, su bonu dae s'Inghilterra, chi sun falados e an prenadu su centru, sos locales e sos bar pro unu printzìpiu de istajone annuntziada comente una de sas menzus pro presèntzias de su turismu crocerìsticu. Dae aprile a Nadale, difatis, sunt prevìdios novanta iscalos, decheoto in prus rispetu a s'annu passadu, chin prus de duchentamiza passegeros, a fronte de sos prus de chentotantamiza de su duamiza e bintichimbe. Una cunfirma custa de s'interesse de sas grandu cumpannias internatzionales pro sa Costa Ismeralda.